Welcome back to my channel, LK Naga, The Voice Out. Aji bi moi Naga manu logote, aro viewers khan logote, Naga manu kinaka suru kurishe, Naga manu kinaka sovereignty lobo hoi kene suru kurishe, Naga manu kinaka ami khan alag ase, nation alag ase, ami khan jati alag ase hoi kene suru kurishe. Etu laga moi olop share kuribole mon hoi kene aji apni khan la age te ahi kene ase. Etu tu hoile tu, etu First World War tate Naga manu 2000 volunteers nishina jai kene foreign laga country te takhan etu larai kurishe. Enaka hoine etu laga First World War etu khotom hoi kene 1918 takhan aru Nagaland te wapas ahi jaise. Aru etu laga sal te he takhan Naga manu bi ekta nation alag hobo lage, Naga manu alag ase hoi kene takhan etu ekta club, Naga club hoi kene takhan tate form kurishe, suru kurishe. Enaka hoi kene 1929, 10 January te Naga manu bi nation alag ase, ami khan nation alag hobo lage hoi kene ekta memorandum etu commission ekta te dise, Simon Commission hoi kene Kohima te aha time te takhan first memorandum Naga manu laga etu tate commission te Naga manu tate halishe. Etu piche te aru 1946, 2nd February te Naga National Conference hoi kene ekta Wokha te Lotha laga region para thaki kene NNC, Naga National Council, etu suru kurishe, tate form, etu form kurishe. Aru tate T Aliba Imti, tai ke he NNC laga president di kene takhan Naga manu laga kam etu suru kurishe. Etu piche te Naga leaders khan, NNC laga leaders khan toh aru bi etu 9 April 1946 te etu British constituent, British cabinet mission te takhan aru bi ekta memorandum dishe. Aru takhan die toh enaka laga ekta di kene ase. Naga manu laga case etu khushi khushi kotha kuribole naparibo. Enaka takhan ekta likhishe. Aru Naga manu ke kotha nakuri kene recommendation etu nalobo. Naga manu etu ketia bi accept nakuribo hoi kene takhan ekta memorandum aru etu British cabinet mission te takhan etu halishe. Etu piche te 1947 May te aru Indian Constituent Assembly Sub Committee hoi kene kunba manu aru Nagaland te ahi kene Naga manu ke kotha kurishe. Aru takhan tate Naga manu ke etu ekta autonomous status dibo hoi kene takhan offer kurishe. Autonomous status toh full sovereignty nahoi kene, sovereignty laga niche te thaka laga ekta ase. Hoile bi Naga manu toh etu reject kuri dishe. Kile mane Naga manu toh ekta sovereign right ase. Ami khan etu independent toh right ase. Ami khan independent nation ase. Ami khan toh alag ase. Ami khan etu freedom etu toh hobo lage hoi kene Naga manu etu reject kuri dishe. Etu piche te aru India manu khan etu Assam laga governor Akbar Hydari tai ke pathai kena Naga delegation aru etu Akbar Hydari tai Indian representatives kuri kene takhan kotha kurishe. Aru takhan tate etu nine point agreement kurishe. Etu 10 years interim government etu thakibole takhan etu ekta agreement etu sign kurishe. Hoile bi etu laga rati te Akbar Hydari para tai Naga manu ke threaten kurua aru suru hoishe. Moi Naga manu ke national workers khan etu khan sob marai dibo hoi kene tai aru suru kurishe. Etu piche te Naga manu khan, leaders khan, etu thik nahoi, etu Naga manu laga future bhal nahobo hoi kene takhan aru bi etu tu nahobo hoi kene Delhi te jai kene etu Gandhi ke kotha kuribo hoi kene takhan jaise. Aru tate etu A.J. Phizo aru Kahuto, Kukhato Sukhai takhan lead kuri kene aru Delhi etu July 19, 1947 te Delhi jai kene etu Mahatma Gandhi tai ke kotha kurishe. Aru tai khan etu Gandhi ke kotha kura toh ekdum positive response pa laga tai khan paishe. Etu Gandhi para koa toh tai eneka koishe, Naga manu toh right ase, Naga manu independence toh right ase, Naga manu alag ase, koina tai koishe. Aru bi etu force kuribole, Indian laga union join kuribole force kuribole etu right nai. Tai khan tai ena koishe. Aru tai Nagaland te ahi kene ami ke fresh shoot kuribole dibo. Naga manu ekjon bi namori age para tai aru bi ena kotha koishe. Hoilebi unfortunately tai 1948 te aru tai mori jaise. Etu para Naga manu la case toh aru bi eneka hoi jaise. Etu piche te Nehru aru aha piche te Naga manu ke bishi torture kuri kene aha moikhan etu bi paise. Aru poila Naga manu laga leaders khan, tai khan mon mili kene kineka ahishe, moikhan etu khan bi history khan sai kene aha time te moikhan bishi paishe. Poila pioneers khan, Naga manu khan kiman bi tai khan Naga nation nimite, Naga etu next generation khan nimite kiman bi sacrifice kuri dishe tai khan la life. Hoilebi ajikali laga situation moikhan sai time te etu khan laga dukh moikhan etu sob pahori hoi jaise. Naga manu laga ekta bosti te bi manu namora etu nathake wala moi etu bhabi ase. Kunba bosti toh 30, 40 upor bi Naga nation nimite mori kena ahi ase. Hoilebi Naga manu toh etia toh etu khan laga dukh, etu khan laga sacrifice, etu sob pahori hoi kene poisa piche bile Naga manu etu kita ase. Aru etia agreement kurina thaka etu khan toh moikhan poila pabole thaka 1946 te, 1947 te Indian manu khan moikhan ke etu offer kurishe, hoilebi moikhan naloi. Hoilebi etia toh etu khan he lobo hoi kene etia aru agreement kuri ase. Naga manu ki hoi ase? Naga manu ekta decision etu stick kuribo lagi ase. Poila Naga manu kote para shuru kurishe, Naga manu etu he stick kuri kena jabo lagi ase. Naga manu etu sovereignty tu no, etu nahole nohobo hoi kene Naga manu etu plebiscite 1951 te plebiscite kure nishina moikhan etu he stick hobo lagi ase. Etia NSCN khan alag alag mani kene ahi ase. MP bishi kuri dibo, constituency bishi banai dibo, development bishi pabo hoi kene, etu khan lobo hoi kene tai khan etu bi ready kuri ase. Aru bi constitution flat etu lobo hoi kene shuru kuri ase. Hoile bi etu tu full sovereignty nahoi. Naga manu laga demand tu etu nahoi. Hoile Naga manu laga demand etu hoile tu sovereignty ase. Ami khan nation alag ase. Ami khan khushi kuribo ho laga Naga manu tu etu lage hoi kene etu he mani ase. Hoile bi ajikali laga situation etu sa time te moikhan etu mon bishi bikhai. Aru Nagaland for thrice koi. Nagaland for thrice laga naam etu charibo lagi ase etia Naga manu. Moikhan Naga manu laga bitor te ki kuri kena ahishe? Nagaland for thrice koi kena Naga manu bitor te ki kam kuri kena ahishe? Moikhan etu khan sai kena aha time te Isor ke bishi insult kure nishina moikhan etu khan dikhi ase. Naga manu bitor te kiman Naga manu nijor laga brother sister khan ke morai kena ahishe. Etu Nagaland for thrice ase naki? Etu khan bhabi kena aha time te ekdum mon bikha ase. Etu para aru Naga manu khan, leaders khan, apuni khan nijor laga galti etu jani kene ekjon ekjon logote confess kuri kene aru maaf di kene Naga manu aru bi ekta kote shuru kurishe, tate he moikhan shuru kuribo lagi ase. Moikhan ekjon ekjon ke maaf di kene Naga manu laga goal etu aru moikhan etu lobo lagi ase. Poila Naga manu nimite sacrifice kura khan laga revenge loi dibo lagi ase. Hoi kene moi etu ekta aru moi Naga manu logote, viewers khan logote aji etu share kuri ase. Aro last te moi koi kena jai thaka laga, nijor laga kotha etu kobole napahoribi hoi kena moi etu koi kena jai thake. Kile mane Naga manu laga kotha etu harabole chances bishi hoi ase. Bahar te thaka manu khan bishi manu bi nijor laga ghor te nijor laga kotha nakoi kena manu laga kotha koi kena etu thaki ase. Nijor laga kotha ki ase etu najani kena thaki jai ase. Etu para moi Naga manu laga kotha etu harabole moron hoa para moi etu promote kuri kena jai thakibo. Aji moi share kura etu para charibo. Thank you all. God bless Nagaland.